Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 35 te leh 38 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 35 te leh 38 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ venˇ hk'aˆ teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ k'ai leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. A naˍ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ htawˇ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ hk'e, nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Caˬ g'euꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve caˬ g'euꞈ kuiˬ lo caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ peu laˇ tuˬ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ bon lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve ha pa suhˍ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ awˬ hk'aw lo le online hk'oˆ lo sha taˇ teˇ maˬ tawˆ la taˍ ve, nawˬ ve internet nyi chehˇ ve, Facebook nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le mawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn ve lehˬ, ngaˬ hui မွိုးပင်းမြို့နယ်, သုတမြို့နယ် hkawehˇ lo cawˬ ve oˇ suhˉ teˇ hpaˍ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ 150 yehˬ, chaw 1200 g'aˇ, yawˇ pehˉ pui sha pui ve a te leh ဗုဒ္ဓဘာသာ, ဘာသာဝင် ve maˇ k'oˆ le, yawˇ hui ဗုဒ္ဓဘာသာ ve အဆုံးအမ maˍ ve sheˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ leh, Laˇ huˍ yaˇ ehˉ 167 g'aˇ hk'a gaˬ hpaꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve yoˬ tehꞈ, te taˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 29 hk'awꞈ htaˇ tanˬ leh, yawˇ hui ศาสนา kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi 29 gaˬ la htaˇ, chaw 7000 g'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ဗုဒ္ဓဘာသာ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve, ha lehˬ cawˇ ve naˍ, hawˬ cawˇ ve naˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aw dawˇ nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 24 hk'awꞈ chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 25 hk'awꞈ htaˇ tawˆ la ve chaw caˇ laˇ. Ngaˬ hui Naˍ hkoˇ g'uiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, ngaˬ hui Piˇ chawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Laˬ hkoˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo Piˇ chawˇ yaˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve law. 148,800 g'aˇ k'oˆ ve yoˬ. K'o, caˇ laˇ maˇ g'awˆ g'a ve a shaˍ k'o, 150000 lehˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ tuˬ yoˬ naˉ, Naˍ hkoˇ g'uiˬ cawˬ paˇ awˬ. Laˬ hkoˇ g'uiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ma ma chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ nehˬ, vaꞈ ciˉ nehˬ maˇ shawˍ kaꞈ cawˬ paˇ ve chaw teˇ hpaˍ nehˬ suhˍ maˬ ve teˇ hpaˍ leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'a maˇ cawˬ le. Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve chaw awˬ g'aˇ tiˇ tiˇ caˇ caˇ maˇ shiˍ law maˇ g'awˆ a law, 50000 k'oˆ ve yoˬ. A caˇ hpiˇ yoˬ. Cawˬ naˍ leuˉ a naˍ maˇ shiˍ le, 50000 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Oˇ k'o, ngaˬ hui Naˍ hkoˇ g'uiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo Laˇ huˍ 150000 cawˬ ve yoˬ. Bon yaˇ teˇ hpaˍ 50000 ceh tiˉ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ paw la keuˉ la ve teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ k'o, chaw 50000 g'aˇ maˍ k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Teˇ aꞈ choˇ neˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw 100000 g'aˇ cawˬ ve hk'aw lo, yaꞈ nyi Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le k'oˆ k'awꞈ nyi htaˇ, aˬ laˬ hk'e 100 hpaˆ 110 hk'e ceh tiˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. K'o, saˍ laꞈ 110 g'aˇ hk'e ceh tiˉ k'awꞈ shawˍ k'o, chaw 100000 g'aˇ ve aꞈ a choˇ k'awꞈ shawˍ a htaˇ, teˇ a choˇ 909 g'aˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'o chaw 909 g'aˇ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ka naˉ mehˆ caˇ laˇ chi teˇ hpaˍ chaw le, i jaˇ-oˬ ve awˬ hk'ehꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ kehˉ yawˇ ve tiˉ k'o maˇ cawˬ taˍ tehꞈ le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ nyi ve k'o g'a shiˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ faˍ maˇ liˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ keˍ maˇ mvuhˇ, ngaˬ hui te chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ceh tiˉ la k'o k'o maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ a shu htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e kaꞈ chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 35 tehꞈ 38 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ti mi awˬ hk'aw lo caˬ meh jaˇ-oˬ. G'euꞈ paˍ maˇ cawˬ. G'euꞈ shehˍ hpaˇ peu laˇ tuˬ awˬ shehˍ hpaˇ geh lawˬ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh g'euꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 36, 35, 36 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ awˬ cuˇ yawˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve hk'e te toˇ chehˇ ve, chaw laiˉ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, ga piˇ paˍ loˍ jaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ mawˬ leh ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ le. Chi ve ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ shiˍ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ tuˬ loˍ ve, chaw hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ teˇ maˬ a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ jaˇ. Yawˇ hui lehˬ naˬ ve awˬ hk'aw tiˉ awˬ yanˇ peuˬ ve, naˆ tsuhˇ gu ve awˬ hk'aw tiˉ hpu shi peuˬ ve, naˬ ve htaꞈ ca tiˉ yawˇ hui tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'a beh daꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ mawˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha k'aˉ jaˇ ce. Peuˬ ve naˇ htaˇ yawˇ hui hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Naꞈ iˉ naˆ venˇ veuˆ suhˍ lo yawˇ hpanˍ k'ai ve naˇ naˇ chaw ca taˆ tuˬ e tuˬ tawˆ la ve, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve yaˇ paˍ suh ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw suh taˆ ve htaꞈ htawˇ leh jehˇ tcuh sheˍ leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te gaˇ ve, yawˇ ve nyi ma hk'aw ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve, yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ e teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve le. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na ve, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve, chi oˇ ve te oˇ ve te ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ pa taw mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ chehˇ ve, chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi meuꞈ ve kaˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ kaꞈ ha k'aˉ ve ce. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ meuꞈ chehˇ shiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ ve naˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ a ve lehˬ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hk'e ve shu maˇ shawˍ caˆ piˇ leh, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ baˬ lo fuiˍ baˬ pehˬ baˬ piˇ a ve, chaw luˬ kuiˇ chaw chaꞈ chiˆ lehˬ, tzuhˬ dawˬ paˍ fiˍ dawˬ paˍ lehˬ, chaw hk'awˇ paˍ chaw hk'awˇ ma chaw pehꞈ ma chaw pehꞈ paˍ shawˍ baˬ piˇ a ve chaw geh k'ai maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw moˍ lonˉ chi ve aˬ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Oˇ, yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'e le yoˬ. Hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, te gaˇ hk'e te chehˇ ve, k'ai gaˇ hk'e k'ai chehˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ baˬ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve hk'aˬ kaˬ lo cawˬ le. Yawˇ hui kaꞈ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ jaˇ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ ha k'aˉ laˇ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ te nyi mawˬ puiˉ la ve mehˆ shiˍ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ pawehˇ maˇ te taˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ ve hk'e ngaˬ hui mawˬ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, ka naˉ 37 leh 38 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Caˬ g'euꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ peu laˇ tuˬ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ bon lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Caˬ g'euꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ a ciˉ tiˉ cawˬ ve. Choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ nyi mawˬ ve peu daꞈ-e ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, caˬ hpui cuˉ caˬ cuˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Vaꞈ hpui shaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ ve awˬ peuˬ taˆ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ mawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ g'a ve chaw, G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ hk'aw chehˇ maˇ g'a ve chaw, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo chehˇ maˇ g'a ve chaw, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve chaw, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, vaꞈ hpui shaˆ hk'e le yoˬ, caˬ cuˉ teˇ hpaˍ hk'e yoˬ, aˬ maiˆ hk'e le yoˬ, toꞈ baˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ awˬ chi hk'e te nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ cawˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, meh jaˇ-oˬ ve caˬ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˍ baˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ nyi. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e cawˇ ve, G'uiˬsha ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yaˇ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ leh, venˇ hk'aw lo chehˇ leh, mehˬ mehˬ caˇ leh, daꞈ daꞈ veuꞈ leh, daꞈ daꞈ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ leh, k'ai sha laˬ sha ve awˬ hk'aw lo ciˇ toˇ te toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, maˇ yonˍ leh, maˇ uiˍ maˇ mvuh la leh, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ, mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ laˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui nyi mawˬ ve chi maˇ cawˇ sheˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve co ha yoˬ. Mehˆ g'uˬ pehˬ hk'aw lo fiˉ aꞈ ve shehˉ hk'e le yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'aˆ tawˆ leh yawˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ cawˬ la tuˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te dawˇ k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ la tuˬ yoˬ. Oˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ ngaˬ hui te chehˇ ve mehˆ laˇ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehˇ peu leh te chehˇ ve mehˆ laˇ. Hpu taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ keu chehˇ ve mehˆ laˇ. Bon lawˬ piˇ chehˇ ve mehˆ laˇ tehꞈ ngaˬ hui hpawˇ lo k'awꞈ pa sheˍ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hpfuhˇ piˇ leh te tcuh ve le, le cawˇ yehˬ kaꞈ te piˇ ve le, henˇ ve aꞈ ga piˇ hk'a peu-eˬ te piˇ chehˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Martin Luther ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ raˍzaˍvaˍ teˇ nawˬ taˍ maˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, Martin Luther chi yawˇ lehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu aꞈ maˇ hawˍ ve hk'aw te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh bon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh bon maˍ leh bon kanˉ leh te leh, Martin Luther awˬ pon leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw awˬ pon bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ k'o, teˇ haˉ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ chi bon yehˬ hk'aw chehˇ paˍ chi zuhꞈ maˆ mawˬ ve, mehˆ hk'oˆ teˇ leh shaˍ maˇ miˬ lonˉ hk'a leh shiˉ baˆ g'awˬ mehˆ hpoˆ a ve, caꞈ teˇ maˬ k'ai leh, shaˍ ma awˉ chehˇ ve, shaˍ ma awˉ chehˇ ve, shaˍ ma jawꞈ chehˇ ve maˇ mawˬ. Kanˉ te chehˇ ve chaw kaꞈ maˇ mawˬ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui k'o teˇ cehˬ paiˍ ve, teˇ hkui k'o teˇ cehˬ paiˍ leh, teˇ g'aˇ te chehˇ law ceˇ. Mehˆ hk'oˆ hk'a lehˬ ve, shaˍ ma miˬ lonˉ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ law. Po htoˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ te ve hk'aˬ hk'e te leh peu eˬ tuˬ leh, yawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Te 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 leh awˬ paˇ awˬ paˇ lo gaˬ leh awˬ paˇ te leh hpfuhˆ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Martin Luther law ceˇ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve ceh maˇ te-o. Awˬ to pui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ lo k'ai leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ loꞈ te k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ k'ai jaˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ saˍ laꞈ ceh te k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve chaw teˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve chaw teˇ hinˉ g'aˇ nyi ma pa la tuˬ g'a te tuˬ ve ca sha ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hk'e bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh bon hkawˇ maˍ leh chaw teˇ nyi ha g'aˇ mui leh na ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ naˍ paw kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nyi ma hk'aw gaˬ ve maˇ heˆ. K'o k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ca maˍ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ ve teˇ hinˉ g'aˇ maˍ g'a tuˬ ca sha ve kanˉ maˇ heˆ. Haˍ jaˇ ve kanˉ k'o, te tuˬ ve kanˉ awˬ peh jaˇ. Meh k'awꞈ ve caˬ shiˍ hk'a shuˍ meh jaˇ-oˬ ve, ti mi chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'euꞈ jawˬ shaw hpoˆ tuˬ a shu te tuˬ le. Shonˇ baˬ tuˬ ve laˇ. Laˇ lehˉ shonˇ baˬ k'ai tuˬ ve laˇ. Bon daꞈ hpaˍ shaˍ hk'aw loꞈ-e ve laˇ, ngaˬ hui nyi ma sha chehˇ tuˬ ve laˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ tuˬ ve laˇ. Yawˇ hui k'oˆ ve, shaˉ hoꞈ awˬ ha g'a mawˬ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ, teˇ caˇ hk'a caˇ ve kaꞈ awˬ bon g'a ve pa taw, awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ teˇ k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le uiˍ la mvuh la tcuh ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ sheˍ le. Teˇ nyi leh k'o, teˇ g'aˇ sho k'ai tuˬ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ sho k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ nyi leh k'o, ngaˇ g'aˇ sho kaꞈ sho tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ sho ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te tuˬ ve chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˬ g'euꞈ tuˬ ve caˬ meh jaˇ-oˬ kaꞈ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ suhˍ chi g'aˇ htaꞈ k'ai peu leh maˍ ve sheˆ ve htaꞈ te taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ te maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shehˆ taw teˇ taw hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'ai ve htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve yaꞈ k'aw shehˆ pawˆ hk'a gaˬ toˇ k'ai ve yoˬ. Te ve k'ai oˇ kaˬ lo chehˇ leh maˍ ve maˍ leh teˇ kaˬ teˇ kaˬ k'ai ve, awˬ lawn peu teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'o yawˇ htaꞈ hpeh leh oˇ Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai htaˇ kaꞈ, bon k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai leh, Roˉmaꞈ venˇ lo yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ suh ve yoˬ k'oˆ ve tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ fuiˍ chehˇ, awˬ yanˇ maˇ jiˇ chehˇ, g'a k'ai k'o hk'awꞈ nawˉ maˇ hpfuhˆ nyi ve awˬ hk'aw lo, teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ k'ai leh teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ chehˇ leh, teˇ ha pa chehˇ laˇ, shehˆ ha pa chehˇ laˇ, teˇ hk'awꞈ chehˇ laˇ, teˇ hk'awꞈ hpaˆ chehˇ laˇ, hk'a dehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, yonˍ ve chaw cawˬ la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ te taˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ bon hkawˇ maˍ leh te taˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ geh lo cawˬ la ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ, haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ cawˬ la pa taw, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve feu k'ai ve liꞈ, Liꞈ hpu k'oˆ ve chi cawˬ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi le tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ kaˬ lo shehˆ hk'awꞈ chehˇ tcuh ve ngaˇ hk'awꞈ ga piˇ ve, ngaˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o maˇ ga-oˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ ga, Liꞈ hpu cawˬ shi cawˬ ve lawˇ paˇ paw lehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ga piˇ. K'o ga piˇ ve saˍ laꞈ chi hk'aˬ hk'e ceh maˍ ve le, hk'aˬ hk'e ceh te ve le, le maˇ ca nyi le. Shehˆ hk'awꞈ ga k'o ngaˇ hk'awꞈ ga k'o peuˬ ve yoˬ tehꞈ shawˍ leh hpehˇ baˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve, hk'a dehꞈ shiˍ ve, hk'a dehꞈ yonˍ ve, hk'a dehꞈ puiˉ ve, hk'a dehꞈ maˍ g'a ve chaw htaꞈ, hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a ve chaw htaꞈ peu tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve hk'aˇ nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ taˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ, ka naˉ 1 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ, ka naˉ 1 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ suhˍ chi g'aˇ htaꞈ peu k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te, aˬ htoꞈ ma maˇ g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˇ ngaˇ maˬ yuˬ tawˆ taˍ ve cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le, nawˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ hpu guˉ piˍ miˉ chaw hkuiˉ nuˆ taˇ pfuhˇ k'ai k'o, hpu guˉ piˍ miˉ chaw hkuiˉ nuˆ taˇ pfuhˇ k'ai. Nawˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui taˇ yuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve nawˬ hui taˇ dawˇ hkiˉ. Lawn k'o, ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'ai yoˬ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ ma ga laˇ tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma caˍ laˇ tuˬ ve le htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve law. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chi ve htaꞈ taˇ dawˇ nyi. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ g'a k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4, 12, 13 awˬ hk'aw lo, caˇ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ sha ve maˇ k'oˆ, tuꞈ hkanˍ ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ guˇ piˇ awˬ hk'aw lo hpu hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ yehˬ cawˬ la tuˬ, mawˇ jeˬ cawˬ la tuˬ, ciˉ caˬ cawˬ la tuˬ, dawˇ nyi leh k'ai leh te ve chaw teˇ hpaˍ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ meˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui chi ve htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ tuˬ ve awˬ shu htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve. Peuˬ ve htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ naꞈ uˉ taˇ te, awˬ chawˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo a yeˇ maˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ k'o, tehˬ ha taˇ a yeˇ uiˍ ve htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Eˇliˇshehˇ kaꞈ yaw taˍ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇshehˇ awˬ pon yehˬ te piˇ leh, haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ te piˇ ve paw sha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, awˬ bon naꞈ piˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve, yaˇ paˍ oˇ ve suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi Eˇliˇshehˇ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ piˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍziˆ hehꞈ, ngaˬ ve juˇ hpfuh taˍ chi yuˬ k'ai. Haꞈ g'uiˇ k'ai, yaꞈ k'aw k'aˉ chaw teˇ g'aˇ mawˬ tawˇ taˇ yaw chehˇ, teˇ g'aˇ naꞈ uˉ taˇ te chehˇ, haꞈ g'uiˇ k'ai. Oˇ gaˬ k'o juˇ hpfuh taˍ chi suh ve yaˇ ehˉ awˬ hk'oˆ chi pui taˍ. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ laˬ tuˬ, yawˇ chaw mawˇ haꞈ k'ai maˇ gaˬ law. Haꞈ g'uiˇ k'ai, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ naꞈ uˉ taˇ te chehˇ mehˍ nawˬ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ chi, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ lawn maˇ cawˬ ve laꞈ sha laꞈ mehˍ chaw paˉ oˇ paˉ lo laˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ k'o, oˇ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi shonˇ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw le, yaꞈ k'aw k'aˉ lo taˇ jehˇ chehˇ, tawˇ taˇ yaw chehˇ, haꞈ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te a yoˬ te ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 57 leh 62 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˇ awˬ hpuiˇ cawˬ ve, heh hpuiˇ teˇ hpaˍ awˬ k'oˍ cawˬ ve mehˍ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ awˬ kaˍ lo teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, A, ngaˬ pa suh ve htaꞈ ca tuˍ piˇ taˉ shaˍ k'oˆ ve, Chaw suh k'oˆ, chaw suh a tuˍ piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh la k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ aˉ hk'aw ngaˬ pa ngaˬ e a ca k'oˆ piˇ aˉ shaˍ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ g'awˇ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui pa sheˇ tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ la ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ teh taˉ g'a ve ceh ceh, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ naꞈ uˉ taˇ te chehˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu te k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ maˬ အဓိက le, hk'aˬ ve teˇ maˬ သာမည le, hk'aˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le, hk'aˬ teˇ maˬ a yeˇ maˇ uiˍ ve le, hk'a dehꞈ fuiˍ ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ te puiˉ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ yehˬ oˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ k'o, taˇ tawˆ e hk'a dehꞈ chehˇ aꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon k'ai ve, zenˬ hkanˍ tuˬ, hpehꞈ sha tuˬ, chehˇ sha tuˬ, g'a caˇ tuˬ awˬ pon k'ai mehˆ. Chi teˇ hk'aˇ te ve k'o, uiˍ la mvuh la maˇ g'a law, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ law, paw sha la maˇ g'a law tehꞈ dawˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ jiˆ gaˇ ve, a ciˉ g'a caˇ ve, a ciˉ chaw maˇ ve, a ciˉ hpehꞈ sha ve, chaw jiˆ k'ai gaˇ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, taˇ jiˆ taˇ hk'aiˍ, awˬ chawˇ ceh chehˇ a taꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ ngaˬ hui paw sha tuˬ awˬ to ca te ve maˇ heˆ. Maˇ hkawˇ k'o, zenˬ hkanˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'ai ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ k'ai ve pa taw, awˬ ti daꞈ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a htaˇ kaꞈ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ leh hk'a lehˬ maˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ ka naˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ chaw na cawˬ k'o, gu na-e piˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn bon hkawˇ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ 10, 12 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, nawˬ hui k'oˆ ve yaw ve maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Behˍsehdaꞈ venˇ-oˬ, Hkawˇraˍzenˍ venˇ-oˬ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, venˇ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ deˇ maˍ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw leh maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai leh, awˬ moˍ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ te leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ kanˉ chi htaꞈ te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaw liꞈ k'aˉ liꞈ awˬ sha lo hpfuhˇ-ehˍ te leh maˇ awˬ miˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ suhˍ chi g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh hk'a dehꞈ hpehˇ peu leh k'ai tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh g'euꞈ jawꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ le. Hk'aˬ kaˬ lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ tuˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu venˇ k'awꞈ taˇ k'ai. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ lawn k'ai tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te leh G'uiˬsha ve awˬ lawn hto ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ kuiˬ lehˬ ngaˬ hui a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ te tuˬ ve awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ hpawˇ k'o, Buddha awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le leh shu mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hpaꞈ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ-a ve teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve, teˇ hpawˇ k'o, shaˉ caˆ awˬ liˇ k'oˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ liˇ teˇ maˬ k'awꞈ te g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ co meuˇ peˇ laweh hkawˇ pawehˇ g'aˇ hteꞈ te leh te chehˇ ve, ngaˬ hui shu hpu cawˬ shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh shu kanˇ paˆ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo k'ai leh, g'a beuˆ daꞈ leh g'a k'awꞈ veh yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Hk'a sha shehˆ g'euꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ i la chehˇ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ chi awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai tuˬ loˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo g'a htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve ceh ceh, chaw naˬ htaꞈ ngaˬ hui gu na-e maˇ g'a, neˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a, ngaˬ hui tawˇ yaw ve G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Chi pa taw ngaˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ tuˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui te ve dawˇ ve maˇ daꞈ kehˬ kehˬ te leh, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu daꞈ kehˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca chehˇ g'a tuˬ le. Chi pa taw nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, kehˬ lehˬ gu shawˍ htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te g'a tuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ g'a tuˬ g'a gu tuˬ loˍ ve law. Nawˬ ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ to htaꞈ naˬ taweh taˇ dawˇ, pehˆ pehˆ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˆ teˇ nyi le yuˬ baˬ leh hehˉ baˬ tsuhˇ baˬ chehˇ ve hk'e le, nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh gu leh awˬ ha hpu biˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ htaˇ, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ, ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, ngaˬ hui ve awˬ haiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ tuˬ loˍ ve, peuˬ ve k'o ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, peuˬ ve k'o ngaˬ hui ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ, peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ gu hk'ehꞈ taˆ ve hk'e, ngaˬ hui te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw, hpu tanˇ piˇ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yehˬ heˆ cuˇ yehˬ te piˇ ve aꞈ k'oˆ maˇ heˆ, yaꞈ k'aw te piˇ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 awˬ hk'aw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve paw la ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, shehˍ nyi gaˬ leh ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, k'awꞈ taˆ k'oꞈ e leh G'uiˬsha mvuhˇ geh lo chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ laˇ chehˇ ve, yaꞈ sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai ve hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, oˇ htaˇ gaˬ k'o suhˉ jehˬ tuˬ ve, chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui maˍ tuˬ loˍ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ k'ai peuˬ k'o a hk'e le maˇ k'awꞈ la k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ laꞈ haˉ iˉ kaˆ naˍ bawˬ dawˇ laꞈ haˉ g'uiˬ kehˬ g'a dawˬ tuˬ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ ve naˍ paw awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, mawꞈ k'aw teˇ maˍ tuˬ ve lehˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ hkawˇ te leh ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon hkawˇ teˇ hpaˍ online hk'aw lo hpehˇ peuˬ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ te ve teˇ hpaˍ liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ pehˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shawˉ bawˆ yaꞈ k'aw hpeuˇ lo chi te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw ve maˇ g'a cawˬ, a naˍ ve maˇ g'a cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto piˇ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, hk'aˬ htaˆ g'a te tuˬ le? Hk'aˬ mawˆ g'a maˍ tuˬ le? 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ ca tuˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ goˇ yaˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ htaˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ htaˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ te-oˆ. G'a deˇ tuˬ ve, maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve, maˇ cawˇ cawˇ te chehˇ ve, deˇ peuˬ k'o, hk'aˬ ve cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ tuˬ cawˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Nyi ma kaꞈ zuhˬ zuhˬ te leh maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ te g'a tuˬ ve heˆ laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh peu k'ai tuˬ ve heˆ laˇ? A hpawehˇ choˆ ceh cuˇ-a laˇ? Nehꞈ ceh cuˇ-a laˇ? Ngaˬ hui k'ai peu ve saˍ laꞈ ceh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ suh g'a-oˬ laˇ? Hteˇ k'oˆ ve yoˬ naˉ, ngaˬ hui naˆ uˉ lo hpehˇ peu ve saˍ laꞈ Peˍtruˆ, pa maˇ lo chehˇ ve saˍ laꞈ Geˍraˍshoˍ nu ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ suh g'a-oˬ laˇ? Nyi hk'aˇ suh g'a ve maˇ heˆ, maˇ k'ai gaˇ leh k'ai gaˇ paˍ k'ai tcuh-a ve. Ngaˬ hui maˇ k'ai gaˇ ve ceh, ngaˬ hui shiˍ-a paˍ, ngaˬ hui puiˉ-a paˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ paˍ maˇ k'ai gaˇ leh k'ai gaˇ paˍ ceh k'ai tcuh ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve, chi ve ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi g'a tuˬ ve awˬ pon k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui k'ai ve leh maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le k'o, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ loˍ ve. Yawˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw k'oˆ hk'a shuˍ, yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Naˬ chehˇ ve chaw awˬ pon gu na-e piˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Neˇ geh ve chaw awˬ pon neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Maˇ shiˍ ve chaw awˬ pon maˍ piˇ ve, liꞈ maˇ shiˍ leh liꞈ henˇ tcuh ve, kanˉ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Oˇ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ maˍ piˇ k'o, yawˇ hui te miˬ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu g'a maˍ piˇ tuˬ ve, liꞈ hpu shiˍ la tuˬ, liꞈ g'a k'awꞈ maˍ tuˬ ve k'o, g'a te tuˬ ve maˇ jaˇ le. Oˇ toˍ daˍ naˍ naˍ maˇ hkawˇ k'o le, oˇ toˍ daˍ naˍ k'oˆ ve, Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, biˇ lawꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve chi awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ cawˇ ve law. G'uiˬsha ve mawˇ 10 pun teˇ pun yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha lehˬ lehˬ lawꞈ g'a kaˇ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon taˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ ve, hpu tanˇ tanˇ piˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ leh awˬ to pui kaꞈ, k'ai g'a k'o k'ai g'a ve hk'e le te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hk'a ngaˬ a suˉ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hk'a ngaˬ bon kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ tcuhˍ hk'aw, ngaˬ hk'a ngaˬ ca caˇ chehˇ ve, ngaˬ hk'a ngaˬ muiˬ caˇ chehˇ ve, ngaˬ yehˬ ngaˬ hu chehˇ ve, yawˇ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ laˇ? Yaꞈ nyi mvuhˇ peˇ hpawˇ lo cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw 7000 g'aˇ hk'e ဗုဒ္ဓဘာသာ hk'aw lo hkanˍ yuˬ k'ai ve, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ chehˇ laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ maˇ caˉ daꞈ hehˉ laˇ? Ngaˬ hui caˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a ve, nyi ma kaꞈ tu la tuˬ, awˬ g'aˇ kaꞈ yuˬ tawˆ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hk'ai maˍ taˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ teˇ caˇ yehˬ lo deuˆ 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 te leh jehˬ daꞈ leh te chehˇ ve htaꞈ, awˬ ceˬ k'awehꞈ lo faˆ yehˉ teˇ hkeh jaˆ nyi a ve, faˆ yehˉ ve jaˆ nyi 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 nyi, htawnˍ ma le htawnˍ ma te le k'oˆ leh nyi a ve chaw, faˆ va htaw chehˇ ve law ceˇ. Yehˬ hk'aw lo faˆ va htaw chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh faˆ chi kawˆ jaˇ poˇ htoˇ ve, ngaˬ htaw a teˇ ve va chi, ngaˬ yaw k'o ngaˬ suh tuˬ ve, faˆ va htaw chehˇ ve kawˆ jaˇ k'oˆ leh yehˬ k'awꞈ yehˬ le g'uiˇ leh, kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ, faˆ va htaw chehˇ ve, faˆ va htaw chehˇ ve. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ baˬ awˬ g'uiˇ tawˆ e teˇ yanˇ htaˇ, g'aˆ maˇ peuˬ g'aˆ teˇ hkeh mawˬ ve ceˇ. G'aˆ maˇ peuˬ g'aˆ maˇ peuˬ, oˇ aˉ hk'aw faˆ va htaw chehˇ ve, faˆ va htaw a ve k'oˆ ma k'oˆ ve, faˆ va htaw ve nawˬ yaw ve ceˇ, yaꞈ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve ceˇ g'aˆ maˇ peuˬ chi. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ zuhˆ k'awꞈ g'uiˇ k'ai leh, vaꞈ hkawˇ k'awꞈ gaˬ e ve, va-oˬ, aˉ hk'aw faˆ va htaw a ve k'oˆ ma, faˆ va htaw a ve, faˆ va htaw ve awˬ nawˬ yaw ve ceˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ vaꞈ ca caˉ daꞈ-oˬ, faˆ-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. K'awꞈ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ k'ai htaˇ nuˇ hkawˇ lo k'awꞈ gaˬ e ve, nuˇ-oˬ nuˇ-oˬ, aˉ hk'aw faˆ va htaw a ve k'oˆ ma k'oˆ piˇ ve, aˉ hk'aw faˆ va htaw ve nawˬ faˆ yaw ceˇ ve, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ awˬ hkawˇ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ awˬ heh hk'aw k'ai ve, nawˬ ceh hk'a leh faˍ chehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Faˆ chi g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, ca cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ. A shu aꞈ k'oˆ piˇ g'a maˇ caˉ daꞈ tiˉ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, yehˬ hk'aw k'awꞈ g'uiˇ leh, oˇ chi k'awꞈ ceh taꞈ iˉ vaꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ hkui gaˬ leh chehˇ kaꞈ te laˇ ve ceˇ. Oˇ, yawˇ mehˍ. Chehˇ kaꞈ te laˇ leh yawˇ hk'oˆ hk'aˇ kaˇ htaˇ yehˬ shiˍ ma chi g'uiˇ tawˆ la ve ceˇ, ca nyi la ve, ca nyi la leh aˉ kaꞈ kuˬ sheˍ-oˬ. Aˬ miˍ k'awꞈ ba nyi a htaˇ, faˆ va awˬ hk'aw lo vuiˬ mehˍ tu yaw e ve, vuiˬ mehˍ tu yaw a pa taw awˬ shehˍ ma laˬ leh awˬ shehˍ ma chi a vuiˬ chi htawˆ keu sheˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ ca k'awꞈ nyi la htaˇ, faˆ maˇ yaw leh vuiˬ yaw leh awˬ shehˍ ma vuiˬ htawˆ ve g'a mawˬ htaˇ, maˇ hpehꞈ-oˬ, shiˉ yuˬ lo haˆ yuˬ k'ai leh a seˆ haˆ k'awꞈ piˍ ve, awˬ taw ma haˆ yuˬ baˬ e leh, a ciˉ hkeh htaˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve yoˬ. Naˬ ve pa taw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, g'aˆ shaˍ g'uiˬ cawˇ taw cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, g'aˆ yaꞈ sheh htaˇ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve g'aˆ tiˉ pehˍ a leh, awˬ shehˍ ma htaꞈ cawˇ taw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'awꞈ hkehˇ la sheˍ. Nawˬ ve chi naˬ jaˇ maˇ hkehˇ la k'o, bon te cawˇ ve ma tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, vaꞈ htaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ leh, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ bon k'awꞈ te ve yoˬ. Faˆ va maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve vaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ suh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ bon k'awꞈ te peuˬ kaꞈ, maˇ hkehˇ la. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh yaˇ miˇ ma chi suh ve yoˬ. Suh ve a pa taw leh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ bawˬ g'a dawˇ haˍ leh awˬ hpawˇ kaꞈ nyi ma haˍ leh, hk'a yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ taˍ ve nuˇ teˇ hkeh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˆ pehˍ leh k'awꞈ dawˆ feu piˇ a ve yoˬ. Faˆ va htaw a ve faˆ kawˆ jaˇ leh g'uiˇ hpaw toˇ ve, ga laˇ-oˆ ga laˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve, g'aˆ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ, vaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ, nuˇ kaꞈ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ dawˇ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ hui htaꞈ tiˉ tcuhˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ chaweh, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a leh, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha tehꞈ maˇ heˆ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ a ve kaꞈ, shiˍ ve kaꞈ, kaˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ haˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a ve yoˬ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.